Ā, kāti, kia ora mai rā, tīhei wā mauriora. Tēnā koutou, tātou ngā uri o Nunui mā, o Roroa mā, kua huhu mai anō ki tā tātou kaupapa i tēnei haora. Ka nui te mihi ki a koutou, i te tangi tonu o te ngākau ki a rātou mā. Ā, kia ahatia, ko tātou anō tini, e rapu nei ngā, ā, te raneatanga o ngā kōrero me ngā hākaro, e pā nei ki ā koutou pātai e tukuna mai nei e koutou. Hoi noa e kore e tōrerotia te mihi e Homa, me huri tonu ake ki ngā pātai kei mua i te aroaro o te taumata nei, kia pai ai tā mātou tautohetohe ki a mātou anō i roto i ngā take nei. Ko mārama kē koutou i āianei he aha te kaupapa. Ko te pātai tuatahi, take tuatahi rānei, kōrero ana au ki aku tamariki, tino kore rawa nei e hiahia ki ngā mahi paru nei, tonotono noa nei. Tō rātou hakaaro mā te taurekareka kē e rātou mahi. Nāku i kōrero ki a rātou, he aha ētahi o āku mahi i roto i ngā tau. Mahi tino paru nei, kore take pea ki te titiro a wētahi, hei oranga mō aku tamariki. Ko taku pātai ki te taumata o nā wai i teka, he aha te mahi kore take rawa? Paru rawa rānei, i mahi ai tēnā, tēnā o koutou i roto i ngā tau hei oranga mō tō whānau. Hau, e. Well, te hanga nei, he kōrero tēnei e hāngai ana ki te āhua o te tamariki i tēnei wā. Mm. Ko kore kē ngā tamariki o tēnei wā e tino mōhio e me pēhea te mahi ahu whenua nei hei oranga mō rātou. Ano, nāku ake tēnei titiro, ētahi o ā tātou tamariki e noho noa ana i kona, e tatari ana kia hoatu he kai ki a rātou. Kua kaukēhi ana kia paru ngā ringaringa, nē? E tika ana rānei tēnei, ko āku tamariki nahe rānei wēnei? Ko pērā kē te ao nei āianei. Āe, hāunga anō tērā, ko kore kē hiahia kia haere i te tīmatatanga o ngā mahi, haere i te rapu mahi, peke tonu atu hei tumuaki. E kore hiahia te mahi i ngā mahi pononga nei, ia, ngā mahi pluma i te, i te, i te whroa. Wera mau hia ana te haere tumuaki tonu. Nē. Tino kite ana tēnei roto i taku mahi ao, taku mahi pāpāho nei. Ngā mea tamariki katoa haumāne te kuaha, ko tō rātou hiahia e kia tū kānapanapa i mua i te kāmera. Ko kau kē e hiahia ana kia tīmata mai rātou i muri, ka āta kake haere ai nei, tae noa ki te Ngā tūranga ikeike nei. Kata ana koe, he aha koe i kata ai? Kata ana au te porangi o tēnā pātai. E, i te mea, e, mohena tātou, e, ngā ture o te kāwana nā rātou i hangai mō wā tātou tamariki, Horekau e taea tātou ki te patu e wā tātou tamariki āianei. Engari i mua, koe te roa ko te rongoa ki te, ki te ako i wā tātou tamariki. Mua atu te tanga ki te mahi ngā mahi kino, ko oti ai e wā rātou mātua te tohutohu ki a rātou. Hoi koutou e mahi ina mai. Mahi koutou ene ka patua koutou. Nā, te, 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 ka, ka tangoa tēnā tikanga e te kāwana, nā, e haere, e, ngā, e rerekē haere ana ngā āhuatanga o wā tātou tamariki. I a nei. I au e haere ana... Raka kōrero ko atu i te nei. I au e haere ana ki te kura tūrau, wepuwepu tonutia anō mātou wawe e, e te, te māhita. Engari me te mea kia moe ai koe taku mokopuna, tutu ki te, nga mea o te pouaka whakaata, tutu kore au moe me pea te whakakā. Haere atu au, wepu au te ringa, tāhi ka aue. Haka noho nge au runga i te tūru, nā te noho koe ki konei, konei koe aue e nga mea, rawa koe, ae ki te patu tamariki. Ki te koe. Mā, ko mohio, e rima nga tau i tērā, tērā o nga mokopuna. Ko mohio. Ia, ko mohio koe. Tuku atu ki te mana. Ea, mea atu. Ah, ko Hamene ki au e, e hia. Ia, ki te koe. Engari ko mōhio ki rātou ano hoki ki ngā ture nei. Koina te pai o te noho tuawhenua. A ringi ki te pirihimana ka rua haora tana taenga mai, ko Matikeke. Oh, hei te blooming waka tūroro nei i a mātou i Waitangi i tērā wiki. Tae pai waru karaka i te pō, kotahi noa tame. Ko tonoa kē mātou te tūroro collapse ki te whenua, tonoa kē mātou ki te hoipere. I te kore tae mai o ngā, ngā blooming waka rā. Yeah. Oi no, yeah, mahi paru. Tā, tāku mahi, kia moe, i whakaaro au i tērā pātai, um, i tētahi wā, tētahi o waku mahi, he, he tua, e rua waku mahi, te mea tuarua kia hanga whai moni atu au, he haere te um, whakamā i ngā blimmin whareiti i roto i te science block i te whare wānanga o Akarana. Ka mutu he nui ngā tāngata whakapae i te ātaahua o ngā tāngata mahi pūtaiao nei, engari mō te paru. Engari mō te paru. Yeah. Hau te, hau te kai whakatikatika i wā rātou labs. Na me ngā whareiti. Gross. Engari i mahi au tērā, me te mea hehe au i te moni, hehe au te haere tonu ki te kapa haka o te, o te Angies, uh, you know, ki wā mātou tipi haere, kore taea, ina kore whai moni. Mm. Yeah. Moko kei roto koe ngā tūranga i kei kei aini, e, I pērā tonu atu koe i tō tīmatanga ki te mahi? I mahi rānei koe ētahi mahi taurekareka nei nā pēnei i ngā mea hanga kaumātua nei o tātou? Āe, āe. Pērā rawa. Ara kau kē waku mātua i hakapuhi i ahau, i ahau e tamariki ana. Ā, i ako ahau i ngā āhuaranga katoa, mahi ahau i wēnā momo katoa. Mahara tonu ana ahau tērā tētahi wā i mate te, te mīhini ngote tiko o te whare. Ana, ka tukuna ahau ki roto i te rua e taku pāpā ki te tangotango mai, kia tari ki te taone ki te hakatika, wērā momo āhuaranga katoa. Engari taku, engari i āianei, nā hoki atu ki te pātai, ngā tamariki o nāianei, nā taku teina, te pōtiki o te whānau, 10 tau, 10 mātua, Kua kore rawa ōku mātua e tuku i a ia ki roto i te rua tiko ki te haka tika i te mīhini. He aha i pēnā ai? He aha te rerekētanga i roto i ngā tau 20 nei? Hawa. Tino tautoko au tēnā, pērā i roto i taku whānau. Waku mātua, i a mātou tamariki ana, me mahi. Mehemea e whakatau me mahi, mihini puehu, horoi rīhi, ha atu, ha atu. Engari i a nei, ngā mokopuna o te whānau, ngā, waku karanga tamariki, Oh, ka whakanoho ki te tūru, ka whakakā i te pao, ka whakaata mā rātou. He aha te parakuihi i hihiatia ana e koutou? Anei, tahi rua toru, āe. Ko ngā karani mātua. Āe, pono. Ko rātou kē te raru wēnei rā. Ki a au nei. I a au e tamariki ana, i ngā hui mate o te kāinga, e kī ana mātou, ō mātou karangatahi, he tola ducks. Ko koia tō mātou mahi i taua wā, he haere te haka, hakapae i ngā whare tiko katoa o te wāhi, o te marae. Ka mea te titahi rā i mea atu au ki taku karani, oh, he aha te take e mahi ana ahau i tēnei momo mahi? Hei ko tāna, Kai hakautu mai ki a au. E tiko ana koe i roto i wena whareti? Ka mea atu au, Āe, ao, ao, hakapaengia te katoa! Um, āhua Ā, haere ana ki ngā hui, ki ngā hui maha, i ētahi wā, i ngā hui, horekau tērā tōku marae, engari mahi tonu ana i wērā mahi. Ā, um, engari e pai, e akoranga pai tērā. He akoranga nui. Tino, tino mau ana e au ērā akoranga i, i ēnei rā. Kia, kia mōhio, kia rongo i ngā āhuatanga rerekē o te marae e haere nei ā tātou katoa. Nō reira, E whakapono ana ahau i a au nei, um, ka, i ora ahau i wērā tūmomo mahi. E te mea he kaiako ahau i ēnei rā, e whengu tonu ana ahau i ngā ihu a ngā tamariki um, pēpi nei. Engari kāore he aha ki a au, i te mea e mōhio ana ahau ko taku koha tērā ki tērā tamaiti, tupu ake ia, oh, kei roto au i tētahi tūru wīra tētahi rā, haere mai te āwhina i a au. Pono. Engari, te mate kē, i a nena, ahako pēhea tō hakahau i te tamariki kia mahi i tētahi mahi pēnā, e, e kore haka e. Ka mea, ka mea mai ki a koe a tō ihu tāu. Āe. E paru rawa tēnā mahi. Ka tono utu rānei. E hia ana kia utua ngā tamariki ānei mō ngā mahi katoa, nē? Āe, kua kite hoki au i tēnā kei roto au i te ao pouaka whakaata i tēnei wā, ana, ā, ētahi o ngā tamariki, ā, e mōhio ana rātou ka utu mō ā rātou mahi. Nā reira, ka mea atu au, oh, me pēnei tō tū, me tū pakari! Ana, ka mea mai ia, oh, ka nui ake taku utu, taku nama, oh, oh, tō māia, tō māia, āe. Nā reira, e mārama ana rātou ki tēnei tūāhuatanga o te whai moni, ā, pēnā ka mahi rātou i tētahi tūmomo mahi. Ko taku mahi tuatahi ki roto i te whare kaipatu mīti. Horekau tērā i te wāhi mā ngā wāhine, engari i hiahia au te whai mahi i a au i te kura, ā, ki te āwhina i taku māmā ki te whakahoki atu he mīti, he parāoa, he aha raini hei tautoko i te whānau. Ā, nā reira ko te whakamārama pea ki ngā tamariki, ā, Te tuku atu i tō taima, te wāriu o tō taima, ā, mō āu mahi. Anā, he akoranga nui tō te mahi me te whai moni, engari mō te aha te take, mō te whai kai, mō te oranga. Ā, āe. He momo tēnei, nē? Haere tonu ana te mahi tāhae mīti i te wheketere patu mīti o tēnei wā, nē? E au e mahi ana i reira, āe. Āe, āe, taua, taua. Ā, koinei, E kara ake tāu nei mai paru rawa nei i roto i ngā tau. Tīmata mai koe i roto i, i ēhea mahi? I au e tamariki ngā, ngā mahi paru i mahi au. Hei oranga mau mō tō whānau. Ara, e haere ki te mira kai wa mātou kau, mutu i te tahe e, e miraka nei te kau, O tiko te kau, o etahi wa, o pono mai ki runga i tō mātanga. Mena tata tō mātanga ki te tero o te kau, o tiko ki a koe te kau. Koe wena ko ngā mea paru i pā ki au, i au e tamariki ana. Horekau mō te, koe tērā ko wā tātou mahi, i tuku awa mā mātou, ā mātua ki te, ki te mahi wērā mahi. Mō te painga mō te whānau katoa. Engari rau koe whakaaro he mea paru tera ne. Koe te te mea ka ara moata ki te haere te whiu mai nga kau ki roto i te teri. Me he mea ka tiko nga kau, oh pai ko peke atu koe. Hore hore kau e kaputu i wera wera ra e. Haere ki te tu i roto i nga nga tutae kau. Utu haere atu mimi ana te kau. A mahana i nga waewae i raro. A mimi o te kau. Lawa i whaka, lawa i whakaaro he mea paru. He mea kia mahana i o waewae. I tua atu tēnā, he mahi hei oranga, nē? He mahi hei oranga mō te whānau. Tāku mai, oh, ki pai waka mai pēnei, i au e tamariki ana, ko tētahi he mahi i roto i te karawene nei, te taha o te rori hoko hamburger, nē? Ki ngā iwi, ki ngā haurangi. Roto i ngā hāro o te kaukau. E, ko te, ko te rau waka mai. I mahara au ki tēnei, nā te mea ka hoki au i te kāinga, māua ko taku wahine, mahi tahi ana taku wahine i taua wā. Mahi tahi ana māua i roto i te karawēne nei, ka hoki māua ki tō māua whare, well, kaukau tonu atu, nā te mea e paru ana. Hoi, takoto ana i roto i te wai, me pēnei taku kōrero, nui atu te hinu, i te wai, i roto i taku kaukaranga, nē. Nā te mea e mahi paru tērā. Kore, kore koe kite i te, i te hinu, engari kei konā anō. E rapa ana ki tō tinana, ka mutu te haunga o tērā hinu, kore makere atu i a koe. Kore makere atu i a koe. Kia, kia, te, kia, te hanga nei, kore, kua huri kē te āhua hakatupu i ngā tamariki nei āianei, ko hau e hakapae ana, ko te taki pērā ai, ko tēnei ao e tū nei he ao tino pōrangi rawa atu i āianei. Ka pai. Nā, ko ngā mātua, Ka pai, ka pai. Ko ngā mātua e mōhio ana, horekau rātou e hia ana kia tawhiti ngā tamariki, kei raru rātou, nē, i ngā raruraru, ngā hēmanawatanga o te ao hou nei. Nā, nō reira kua pēnei kē tātou ki ā tātou tamariki, oh, me hoatu ngā mea katoa e hia ana rātou kia kore ai rātou e oma. Hono e, hākaro. Mutu ngā tamariki i a ēnei e kiu e mohe ana tātou, ngā tamariki te, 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 te kore take o tēnei ao. Ka tupu ake wā tātou tamariki, mutu i roto i wēnā āhuatanga, wā rātou tamariki muri atu tērā ko tino tino koa atu te kore take. Ne? Yeah, tika ana. Ka pai. Ka pai. Pai wena kōrero. Champion. Uh, he, e mea ana, oh, me waiho tēnei mō hei hakamutunga. Uh, he raruraru nui te vaping. Ko horapa ianei ki ngā kura katoa, peia rawatia ana te tamariki mō te momi i tēnei taru. Hei tā ētahi rite mārika ki te moki. He aha te mea tika mō tēnei āhuatanga i roto i te kura? Me pei te tamariki mō te vape te take. E pēhea anō tātou whakaaro? Peingia ngā tāngata kei roto i te whare mire. Nā rātou i tuku te ture nei kia. Kei reira kei te raurourou ēnei mea. Pai te. Kore kau kō atu i tērā. Nē, ko te tikanga, ko te tikanga kē, ko te vaping he pai ki atu i te moki hikareti. E, i āta whakaaengia kia taria mai tērā. Kia mutu ai ko te, ko te tumanako a te, a te tau 25, kua mutu mārika kē te moki, moki hikareti ki roto Aotearoa. Na ka whakaaengia mai te vaping hei, hei āwhina atu. Huarahi. Yeah, hei huarahi atu, hei āwhina atu te whakamutu i te moki. E pai tērā, engari Ehake ngā mea kei roto i te vaping. Koia, nē, koia te raru. Ehake, ehake ngā mea kei roto i wera, wera moki e moki nei, e ko atu te kino. He mea anō kei roto. He mea anō kei roto. He nikotīni kei roto i ngā, te hinu o ngā momi tākohu, wētahi. Wētahi. Koia ka wara atu te tamaiti, nā, i te mea kei roto rā tērā. He rerekē ngā tawara, ai ētahi he mea, Sour grape me, me ngā tāwara rerekē nei, e, e kapo ake te āe, anō, he, anō nei he rare. Nō reira, koia te take e rata ana ētahi o ngā tamariki ki tēnei momo uh, mahi. He nikotīni kei roto? He wāhi. Um, I wētahi mea. I, i rangahau i, āe, kia hoko i tērā. Ehake ngā moki e, e moki nei wā tātou tamariki mutu e mate ana. Ko wera, wera momo wetahi. No, ora, no, he mea ana. He mea ana tena, he taru kino ki tena. Yeah. A tae o, ko taru pai. Yeah, synthetic. Well, e, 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 hakaingi ana ki te hoko i roto i ngā toro. No, ko kore i ainei, ko kore i ainei, i whakaaengia, i whakaaengia, engari ka whaka, i te kā tini o te hunga, te hunga taitamariki I mate i te o taua mea, ko i tua atu i tera, te, ko nga pire i aianei, e taengia ana kia whakakorengia motuhake atu, ecstasy me nga party pills. He synthetic tena ne whaea? Ko te taru tupu noa ake i te whenua, rerekē ano tera ne? He oranga no kei roto i tera. Engari ma te rata rano e o mai. I puta tēnei kaupapa ki a mātou o te kaunihera, ā, me tū te kaunihera ki te, Hakahē i ngā toa e hoko atu ana i wēnei vapes, nē? Ngā dairies katoa e pēnei ana, engari kāhore ngā vapes e noho ana i raro i te taitara o te psychoactive substance, nō reira kāhore i a mātou te mana ki te mea atu ki ngā toa me kaua e hoko atu. Koia tētahi o ngā momo raru e noho ana ki Pōneke kē te mana, tuku mai pea ki a mātou te mana hei Kūiti haere i ngā wāhanga e whakaae ana kia hoko atu, nē. Ka mutu, well, ano ki a au, he drug free te vape, te nuinga. E aha te, e kore uru mai ki raro i ngā drug controls, i te mea horekau he drugs kei roto. Ahakoa, ahakoa wērā mea hanga āhua rare, horekau wērā i raro i te classification. O ngā, o ngā, of drugs. You know, ngā kamupene mahi wēnei moki, hei tāku e mate ana rātou i te rawe. You know, i haukotingia rātou i ngā tau ki muri, nā, ka, ka, ka hōmai ngā ture i mua, i au e tamariki ana, wā, e mea noa iho, horekau kē ngā iwi i taua wā raka e moe ana, he paihana kei roto, nā, tae ka hōmai ngā ture nei, hei herehere i te hokonga o ngā mea nei, ā, ka hinga aua kamupene. I kite hoki au i taua pikitia rā, Oh, te wahine rā nāna i hāmene ngā kamupene nunui o Amerika mō te hoko hikareti, nē, moki. Ah, Erin Brockovich. No, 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 Erin Brockovich, ko ia te mea. Oil company. Yeah, ka whati, ka whati te tuara o tērā mahi. I a ēnei, ā, he kōhao anō kei konā, kua hauhau mai anō ngā kiore nei. Ka mutu he tinihanga, nā te mea i te oro ko taenga mai o tēnei mea o te vei ki taku moe, nā te mea ko ōku mātua tonu anō, he iwi e rua kē Pākete a Moki e momia ana e taku pāpā i te rā kotahi. Nā, ka hōmai e te rata tēnei huarahi, hei āwhina, hei whakamutu i tā rāua moki nei, hei tā te rata ka tīmata mai he mea kei roto, he nicotine kei roto, engari ka nohinohi haere te rahi o taua nicotine, tae noa kia, kia mea, kia, kia ora rāua i tō rāua mate nei. E, nō muri mai, nā, tae mai ana ngā mea nei, e kī ana i te nicotine ki taku mōhio. Nā, ko ā tātou tamariki e, e momi ana i a nei. Engari me titiro tātou ki te pok, ki te, te puku o te pātai nei. He hara tēnei e tika ai kia peia te tamariki i te kura. Nā te mea i mua, ka mau koe moki ana i te kura, peia ana. Kei kona kē te, te ngako o te pātai nei. He aha ngā mea tika ana kia pei, peipei o ā tātou tamariki i te kura? E, e hapai ana au kia pei te tamaiti. Mehemea he ture kura, ahakoa te momo o te ture o te kura, ki te whati i a koe ngā ture e rua e toru ngā wā, ana. Peia. Engari me mōhio ki ngā ture i te tuatahi. Ina kore peia, wēnā, wēnā āhua ka, ka haere ki wētahi o ā rātou hoa. Nē? E, e, ha, e, ha, koe tērā tāku, hai, mēnā e haere mai ana tō tamariki me tana vape ki te kura, peinga kia hoki. Haore kau, e haere tuna ki te kura mō tērā mahi, kia whai mātauranga i roto tana mātai. Engari, ko hau tētahi o ngā tamariki i peinga i ngā kura tokotoru, tokowhā nei. Ka pai. Nē? Whaea, moe! Tākina koe. I aha kē koe nei? Te moki, ne? Ko te moki te take. Ko te moki. Rā, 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 ka pai. E a nei nā tērā inu tino reka? Oh, rama. Blackberry nip. Blackberry. Koirā momo mea. Whaea, moe! Mehemea, horekau wētahi. Blackberry nip. Mehemea. Nā Sarah Tū tēnā uri. Yeah. Ari, mehemea, i pei au i ngā kura katoa, e kore au e tū pakari i tēnei rā. Ka mutu, kia mōhio koutou, ka hoki au hei kaiako, ka hoki au hei ako hei kaiako, me taku mōhio ko hau te tino kaiako o te ao ki ngā taitamariki o ngā kura o Kaikohe o Moerewa, nō te mea e mōhio ana au me pēhea te huna ki te kaimoki, ki te, ki te unu i taku blackberry nip. I tae koe, i tae koe ki tēnā teiteitanga i, i, i tō mōhio. I tō mōhio. Ari, mo te waha, te waha, te tāngoi ki wā rātou take. E, nō reira, he mahi wēnei e mahingi ana i te taitamariki. Yeah. Koinei anō tāku kōrero. Yeah. E mahingi ana i te taitamariki. Ko tā tātou, nā, ka hoki mai mātou i ngā tau ki muri nei, whakatūngia e mātou tētahi, i a mātou e try ana kia uh, tino rangatiratanga te, um, tēnei mea te mātauranga, ngā kura me wērā mea. Ka hoki mai mātou, ka whakahaerengia e mātou he komihana. He komihana E ka meangia mai under what authority, mea atu mātou under authority o tā mātou iwi. Ka haere mātou ki roto i ngā kura, ka kitea ko ngā Māori e peia ana mō te moki, mō te, mō ngā taru kino, wērā mea. Engari, mehemea koe kei roto i te tīma whutupaoro, te tīma netipaoro nui rawa atu o te kura, ahakoa pēhea tō kai moki, tō kai wērā mea, rawa koe e peingia ana i te kura. So, he, ki ahau, Tēnei momo kōrero e peinga atu, ko te, te hunga ka raru, ko te, ko te tamaiti tutu, ko te tamaiti, ko nga tamaiti, tamariki Māori. Engari ko koe i mea, i, he nui nga akoranga i roto i tera peitanga. I te mutunga mai, i te mutunga mai rawa au kite i tera wā. Mehemea. Ana, ana, mea pai tera ki te pei tamariki. I te aha, i te aha e? O, i pera i a koe. I peinga koe, ka whai mātauranga koe? Kāore, kāore, te, te, i puta e au, nā te whakapono o wētahi kaiako Pākehā, ina puta au i tēnei, ka eke ki tētahi wāhanga e tika ai. Ka noho, ka noho au, tahi ki ngā Pākehā nei. Ka tari au ki Akarana, haere au ki reira, haere tīmata taku mahi nāhi nā rātou. I whakapono rātou, He wā anō. Oh, he pai tērā, ko tāu whakaaro ko tērā. Nō reira, pēnā he tamaiti haututu koe, ana me tākaro hākinakina anō koe hei inihua māu i roto i te kura. Kia mōhio koe, i ahau e kaiako ana i roto Ōtara, ko hau te tino kaiako o ngā tamariki o Ōtara, i te mea ka hau ngā tamariki haututu katoa, moki, kaipia, ngā mea ka mea, engari i tōku mōhio he aha te take, Ki a au ko wera nga tama, tāngata tino auaha nei, tino mōhio nei, nga tamariki haututu, ko nga tamariki e hiahia ana ki te kite pehea tonu te āhua o nga mea. Te kupu, te kupu auaha nei. Pātai mai taku kōtiro ki au i tērā rā rā. A Hakapana nā tana māmā kē te pātai, engari kore kē tana, tana māmā e māia ki te pātai mai. Ka tonoa kētia mai ko te kōtiro, nē. Pātai mai ana ki au, he aha te kupu Māori mō te auaha, ā, mō te creative? Ka mea atu, hokau e, hokau āku kupu, engari he rongo anō tētahi kupu ko, he, ko te auaha. Oh, ko pātai mai ki au, he aha te putaka o tēnā kupu? Ka mea atu, Aini pea ka hau mai te hākāro tino mīharo ki tō hinengaro, ka pēnei koe, Oh! Aha! Ka mutu whakapono kē ia ki a koe. Oh, nā, ko Hani e, ko whai kupu ia. Te kōrero nui i puta i roto i ēnei kōrero wāu, nā te Pākehā koe i ora ai, ka raru koe i tēnā kōrero aini. Kia ātia. Ka pai. E, e vape ana koe? Uh, ai, i ētahi wā. Mm. Ai. He aha te rawe o tēnā mahi? Te vape. Uh, he noho noa ki te kōrero tahi ki aku hoa mahi. Ai. He tū ki tō rātou taha me te kōrerorero. Anō nei he moki engari ehara au i te tangata kai momi paipa. Mm. Ai, tino kore nei. Te whai nicotine rānei. Um, Ai. Anyway, light it up. Kei reira ngā kōrero reka rawa atu ai, ai. I te wāhi mō ngā tāngata e momi hikareti ana. Kia ora. E whiuwhiu haere ana ngā kōrero reka rawa atu i reira. Koia te take i ētahi wā, ko haere atu au ki reira te kōrero tahi ki a rātou. E āhua pērā ki ngā ki ngā kuki o te marae. Mm. Kei reira ngā kōrero papai rawa atu o te marae. Well, i te kura, i ētahi o ngā pāti, ko te wāhi reka nei ngā kōrero kei te taha o ngā, ngā mea e moki ana. Ia, ia no e tika tērā, te mea, uh, i ta mātou marae i Tauhenare i Pipiwai, e waho te whare tiko koe te roho te wāhi e moki ana ma ngā, ngā tangata moki ana, Mō hena rātou e reka ana ngā kōrero, ngā, ngā mōmona katoa haere mai nei ki te noho i te hangaroa i a mātou e kōrero ana. Aue, kua hāmenetia tātou e ngā mōmona nei ai nei. Ka ware te ngā mōmona e. Oh, mokopuna. Oh. Eh, mokopuna. Ai, ai, mokopuna. Ko au koro mōmona ana. Mokopuna nā Donald Trump. Nōku i tētahi pāti i te marae, I tērā tau, nā, tahi au ka kite taku kaihana e tangi ana. It's like, oh, tēnei haurangi ka tari ia ki te whare hui ki te moe. Tangi ana koe i te aha? Ko pau te hika o taku moki. Aue, ko, ko ngaro i ahau te, te, uh, te waea hakahihiko. I was like, come to ka pēhea kua tae ki tētahi wā, nā, me hakahikohiko i ngā moki. E pēnei ana te ao. Ae, ae, ae. Ai, a mātou te tai kai pēnei i mua, electric pūhā, nē? Rawe. Tino whai hiko ana. Kāti. Auaha. He take nui hei hakamutunga. E mea ana a Willie Jackson, nā te kaha tuku i te reo Māori ki ngā hōtaka i Māori Television i heke ai ana ratings. Hei ko tāna, me rahi ake te reo Pākehā i roto i ngā hōtaka nei, kia moe ai te nuinga o te iwi Māori ki ngā kōrero. E te taumata ō koutou hakaaro. Auē. Mahi ana Willie Jackson ki hea? Hea tōna mahi? Minita Pāpāho Māori. Oh. Mm. It's, yeah, Māori development. Ai, ko ia tonu ana te Minita Māori a nene. And, and tērā mō te pāpāho anō hoki. Yeah. yeah. Ai. Koia anō, Ai. tētahi atu pōtae. Nā, kua tū te rōpū nei, ko te kaupapa tēnei rōpū, i uru hoki au ki te rōpū tuatahi i roto i tēnei take e rua e toru pea tau ki muri, ā, i runga i te tono a Nanaia, ko ia kē tiaki ana i te ao pāpāho Māori i taua wā, kia tirohia hautia te ao pāpāho Māori, me te hoatu i ētahi tauira, ā, hei haka tikatika i ngā raruraru o te ao pāpāho Māori. Ko ngā raruraru ko te iti rawa o te pūtea, me ērā mea katoa, te, te tokoiti rawa o te mea, o te, te torutoru rawa o te hunga mātakitaki, ērā raruraru katoa e mōhio nei tātou. Ka hoatu e taua rōpū nei e rima pea tauira, tahi ka whiriwhiria e te Rūnanga o te Kāwanatanga tētahi o aua tauira, Kihai i roa i muri mai i tera, ka heke ia i tana turanga, ka uru mai ko Willie, na ka peia matou, ka whakatūngia he rōpū ano. Na, tērā rātou e te mahi rā i ta rātou mahi āianei. I roto i ngā kōrero a Willie, ehara nāku tēnei pātai, nā wai rānei i tuku mai, i roto i ngā kōrero a Willie, e hihia ana ia, ina hangā hautia te ao pāpāho Māori, Me mutu pea te here, kia pēnei te nui o te here o te ao pāpāho Māori ki te reo Māori. I runga i tana hakaaro pēnei, te nuinga, engari i te mea ko te nuinga noa iho, ko te nuinga noa atu o te iwi Māori ka hore kē e kōrero Māori ana. Nā, mehemea ka rite tana hiahia, ā, ko ia te rangatira o tērā tari, tēnā pea ko ngā herenga kei runga i ngā kaupapa nei āianei, mō te, mō te reo Māori ka poroa. Nā. Mō te pouaka whakaata Māori nake anō, o mō te pouaka... Katoa, katoa. O, o, o TVNZ anō hoki. Mm. Taku mōhio ko te katoa, whae. Ah, ko te katoa. Hakahē ana au i tērā. Yeah, yeah. Me reo Pākehā mai ngā hōtaka Māori, nā hei aha? I te aha e? Mehemea e heke ana ko te hunga mātakitaki ana mō te maroke kē o te hōtaka ki taku whakapae. I te mea waku teina kei, e, kei roto rānō i tērā hōtaka hakangau poaka, roto katoa mai i te reo Māori. Te tini me te mano e mātaki ana i tēnā, i te mea ko te kaupapa hakangau poaka he mea papai rawa atu, nō reira, kaua e aro ki te reo, nō, aro kē ki te momo o te, o te hōtaka. Tautoko. Te kounga nē, Te kounga kē, te mai o tētahi hōtaka. Ngā mea e pai. Tērā ka pai ai te tangata ki tēnā tūmomo hōtaka. Mā te aha i ngā kupu hauraro, ngā. Tika. Engari me, ka mate tō tātou reo ki te aro kē kia kaua e aro kē ki te reo Māori engari, oh, mehemea he tangata parauri o roto i tēnei, ana, hoatu te moni Māori ki a ia, nō. Ha, i te mea o te pouaka whakaata i mua, ka mea rātou ko Police 10-7 tētahi o ngā wā rātou whakaaturanga Māori. Nice. Ai, kare. Ko Ā, tāna, he pono tērā kōrero. Ko tāna pea e totohe nei, kei hea te aroha ki te, te tangata Māori. Ko te nuinga hoki o te Māori i tēnei rā, horakau kē mārama ana ki ā tātou kōrero. Nā, tērā kōrero āna, e kore, ki au nei, e hanga kore kē taea te haka hē. Titiro ki te, te mea, te tokoiti o te tangata e mātakitaki ana i ngā. He tika, whā o ia rima Māori horekau e mōhio ana ki te reo. Tēnei kaupapa e mahi nei tātou, meme he reo Pākehā tēnei, ko ngā momo take e whāwhātia ana e tātou i roto, i roto i tēnei kaupapa, hei ko tāku, ko tae kē ki te 30,000 kē, ki te 50,000 kē tāngata e mātakitaki ana. Tēnā i tēnā, kei te takiwā o te 3,000 mātakitakihanga i ia wiki. Ko te reo Māori te take, ehara i te maroke o ngā kōrero hei tāku, ko te kore kē o te iwi nei e mārama ki ā tātou kōrero. Ia, me te, me te maroke o ngā take, e, e hia waku whakapānga atu ki te pouaka whakaata Māori mō taua take. Mea atu, pai noa iho te, te whakaiti i te reo kia mārama ai te nuinga, engari kei hea ngā hōtaka mō te hunga kōrero Māori? I te kaha maroke o wā rātou, ko tae noa i te mea e tino pai ki au e wahine nō Tūhoe e kōrero ana pēnei te hanga National Geographic nei tana taki haere i te wai me te whenua, and te mea e tino, tino rawe ki ahau, ā, he, ko te reo Māori e rongona au ētahi ngā kupu rerekē, te āhuatanga me ngā tikanga e pā ana ki tērā. Nō reira, te nuinga o wā rātou, wā rātou whakaritenga, horekau e pā mai ana ki āu kōrero Māori nei. Horekau. Te nuinga e, e, e whakaatu ana ki te hunga kore, kōrero Māori. Engari, kia moe, i mahi au tētahi, wareware na, na mana, i mahi tētahi um, whakaaturanga ko hau e kōrero ana, ka tari au ki te ao, ki Hawaii ki, me uh, Ahitereiria, And tū ana ngā iwi taketake o te ao, rawa e moe ana ki te reo Māori, engari e moe ana ki te ia o te kōrero. Ina whakakorengia, ina whakaitingia, kia au whakanui ake atu te reo Māori kia ki tētahi reanga. Kaua ko te reo you know, kōrero ki ngā tamariki, he kōrero ki ngā, ki ngā mātua, kia hanga piki ake te reo o roto, me te rerekē noa atu o ngā, ngā, Nga hotaka e tukungia ana ki te, ki te hunga e whakarongo atu ana. He tangata mahi ahau i roto te ao hauora. Nā, i a mātou e āta titiro ana ki ngā kaupapa, mehemea ko te mōmī, mehemea ko te waipiro, mehemea ko te, ahakoa he aha te kaupapa, ka āta titiro ki ngā tāngata e kaha pāngia ana tērā, ka āta titiro ki te take e pāngia ana, ka tahi koe ka titiro ki ngā rongoā. I au e whakaaro ana ki tēnei, ka whakaaro au, oh, taihoa, Tātou te Māori, te nuinga o ngā Māori e ora ana, he rangatahi, tahi. Ngā rangatahi Māori, kaha rātou te titiro ki ngā whaunu, kāore e tino āta mātaki ana i ngā pouaka whakaata. Kei ngā, kei ngā whaunu, kei ngā ī-papa, kei ngā rorohiko, e āta mātaki ana i ngā mea. Nā reira, ka whakaaro, oh, āe, tika ana pea ngā kōrero a Willie, engari, Me whakaaro ki te rongoa mō tērā hunga nui, um, e āta mātaki ana i wērā mea, tērā pea kāore rātou i te mātaki i te pouaka whakaata. Tahi. 2, Ka hōhā haere au ki tēnei momo mea, me whawhai te Māori mō ngā pūtea katoa ka riro ki a ia. He, anō nei, he, me tohe tonu tātou kia riro mai te moni ki te ao pāpāho Māori. Kāo, homai te moni, tēnā homai he moni anō kia nui ake ngā mea hōtaka reo Pākehā hoki. He aha me tangohia mai tētahi taha, te taha reo Māori, kia hoatu ki ngā mea reo Pākehā. Waiho te taha Māori. Tēnā pea me tāpiri he mea anō. Nā, whakaritea mai he puna pūtea anō mō te mea, mō ngā kaupapa e whakahaerehia ana te Māori, engari i roto i te reo Pākehā. Ū, maha ngā mea kei konei, hei wetewete mātā, te moana e kore anō kei te kaumātua nei ānei, engari i te mea e ko pā mai tēnei ki tōku ao, Arā, hoki nāku te pātai nei, tō ao tēnei. 30 tau, ngā kokonga katoa o tēnei take kua kite e ahau. Me mātua hakamārama atu poto nei ki a koutou te, te tū o te huarahi tohatoha pūtea. Nā te mea kei konā kē te, te pūtake o tēnei kōrero, nē. He tari kāwanatanga, nā ko tāna mahi he tohi, tohatoha pūtea ki ngā kaupapa Māori. Koia tēnei ko te puna o ngā kaupapa Māori katoa, ahako pouaka hakaata, ahako reo irirangi, ahako ipurangi, he tino take tika tēnā, e kei hea kē ā tātou taitamariki i te rā nei, nē? Kei hea te tauranga ika kei reira rātou e hī ana. E take nui tēnā. Engari ki au nei, e pā atu ana tēnei ki, ki te mea, ki te, te, te tari nei. Nā, ko ia te kaitohatohenga pūtea nei. Nō reira, e kore e pā nahe ki a Whakaata Māori, ka pā kē ki ngā huarahi katoa. Ka tahi. Ka rua, mehemea pēnā ana, e kōrero ana, e kōrero ana tātou me pai ake te āhua o ngā kaupapa e mahia ana. Ko te raruraru, kei kore tae, moe ana hau, he nohinohi rawa nō te moni, nō te pūtea. Hei hakarite i ā tātou mahi ki ngā mahi e mahia mai nei i tāwāhi. Ahakoa noa i ngā mahi e mahia mai nei i tērā taha tata anō o te taiapa nei e ō tātou hoa Pākehā. Horekau noa i rite noa ki a rātou ngā hereni e hōmai ana ki a tātou. Nō reira, pakeke ka taea. Mō te hakarahi atu i te reo Pākehā, ko tētahi mea kei konā he hakaroarotanga mā tātou, ina rahi atu te reo Pākehā i roto i ngā hakaaturanga Māori nei, ka hanga wai Māori pea te reo Māori? Ka hanga whara te reo Māori, ka hanga ngoikore, ka hanga ngaro i roto i te nui o te reo Pākehā? Moe anō ki tātou te reo Māori nei he pēnei i tētahi moutere nei kei waenganui o te moana, ina, ina papa horo kau anō te tomokanga, oh, ko kōrero ahau mō ngā whawhai a ngā tūpuna i mua rā, eane, he pā, kau e mea he moutere, he pēnei i te pā nei. Mehemea ka, ka hinga, ka hau mai te reo Pākehā ki roto, pēnei i ngā kura nei, pēnei i ngā kōhanga reo nei, e homa, Tēnā pea kore anō ā muri e hokia. Ko tētahi take e kake ai te mana o te reo Māori huri noa i te motu i āianei, e kai nei a Reipa i te kāwanatanga i ōna hua, haka pai ana au ko tētahi wāhi i kake ai te mana o te reo Māori nā ngā mahi reo Māori i runga i te pouaka hakaata i te 25 tau kua pahure nei. I hēnau ki te puta ngā kōrero e pā ana ki a Willie Jackson, o te mea horekau au i hēhena kia haukotingia koutou waku kōrero, mena he hēhena koutou ki te, kia puta waku kōrero e pā ana ki tēnei take. I te mea, tēnei take, tēnei tangata e tohatoha nei ngā moni ki a tātou, ko wai ia ki te mea mai ki a tātou me pēhea te hakamahi i ngā moni. Mutu, tuarua, o, o ta tātou reo Māori. E kōrero ana tātou, mena he, he rawe wā tātou kōrero, ngā, ngā tāngata e kata ana, e hakarongo ana, e kata ana, engari horekau e mōhio ana, e aha ana wā tātou kōrero, engari e kata ana i te pai, i te hakarongo i a tātou e kōrero ana. Kei reira, kei te, kei, kei te oranga mō, mō tēnā, tā tātou reo. Mm. Kei reira kei te, ko tēnei ko taku hōhā ki, ki, ki ngā tāngata kāwana, mutu te korakana e whiwhi i tana tūranga nō tana mahi i, i te... I, i, Papaho. Papaho. I whiwhi ai tana tūranga i minita mō tēnei. Mutu mō Henau. Te koroke nā, horekau e mōhio ki te kōrero Māori i mua. Horekau. Nō, nō, nō tāni tata nei anō, tana, tana whiwhinga, tana tūru kanapa i roto te kāwana, ā, ko, ko, ko anga mōhio i a ia, anga mōhio, horekau e tino mōhio. Nei, me tāku anō hoki, e mōhio ana tēnā, Te kaingākau, he mā te hunga kaingākau mai ana ki te reo. Yeah, yeah. Ko, kua, kua kore kē e noho nake anō ki te uh, pouaka whakaata Māori i runga i te koretake o wētahi o wā rātou um, whakaaturanga. Engari, kia moe koe, ka mātakitaki au i tētahi wā, i tētahi, I think ko Dora, Um, i roto, uh, no, horekau i roto te reo Māori, tēnei i roto te reo Pākehā. Engari i roto i tērā, ka kaute i roto te reo Pāniora. Uh, ka haere, ka haere, ka mahingia, o oh, tētahi atu mahi pērā. Uh, uh, yeah, wetahi ka whakaurungia atu ko te reo um, Pāniora. Me taku whakaaro, oh, aini pea he huarahi Atu ano hoki tenei hei whakauru mai kia, kia rata mai nga tamariki ki, nga tamariki ki roto i te reo Māori nei. Ā, ko, kia moea koe i tā mātou oro tīmatatanga kia reo Māori ai te reo o wā mātou tamariki, ko te nuinga o tō rātou ao he ao Pākehā. Te nuinga, ahakoa pēhea te, te, tō kaha kia Māori mai ai te reo. Ka ako rātou ko Coca Cola tērā, ka ako rātou ko McDonald's tērā. Ka ako rātou tērā e te mea kanapanapa mai ana, tino, you know, e whakahirahira mai ana tōna āhua. I tērā wā, iaianei ko hanga 30 tau tāku e kōrero nei, i kaha mātou, i ngana mātou kia whai rauemi kia pērā te whakahirahira i te ao mō ngā Tamariki nei. Ia, 10, ā, 1990 i hui mātou mō ngā kura Māori i Matawaia. Koia tērā ko tētahi o ngā tino take. And anō ki au, ka tae mai Pouaka Whakaata Māori, mā Pouaka Whakaata Māori tērā e, e, ā, e whakaatu mai. Nā, i roto i tēnei rā, Te nuinga o wā tātou taitamariki, ko kore kē mātakitaki i a, i a Pouaka Whakaata Māori horekau i runga i te, ā, i runga i te mea ko kore kē mātakitaki tērā momo o Pouaka Whakaata. Kei runga kē i te kore o wā rātou, ahakoa ka mahi wētahi mea hākinakina, mea pai tēnā ki ngā taitamariki, engari ko te reo, ko te āhua o te mahi, Maroke. Ko taku, ko taku yeah. pouri ne, ko, e, e wāhi mōhio ana au ki te kōrero i te reo Pāniora. Ah. Uh, na, ko tētahi o aku huarahi hakapakari i taku reo Pāniora, ka mātaki i a Disney Plus, ka yeah. huri i te reo ki te reo Pāniora, ka mātakitaki katoa yeah. i ngā kiriata i roto i te reo Pāni, yeah. Pāniora. Ne? Ai, ai. Engari, ngā mea mō te reo Māori, yeah. tērā pēnei i a uh, SpongeBob, i a uh, yeah. Avatar Aang, ngā momo pakiwaituhi, ne? Yeah. Nā, i tono kē atu au ki a Māori TV, ei, homai ki a mātou mō ngā kura, you know, hei rauemi, engari anō ko, ko tapu, nā. Noho motuhake, nē. Yeah, no, anō, e pai ana kia rewa ki te ipurangi mō te 2 marama noa iho, kātahi ka noho ki hea? Tangohia, āe. Yeah, me moana e pērā ana, a moana. Ki roto i tētahi kāpata i, i Hakaata Māori. Yeah. Koe hoki tēnā te anga take a te ture ana i roto i te hanga houtanga o te ao pāpāho Māori me pēhea te wetewete i ēnā herenga kia whiwhi ai ngā hunga e tika ana kia whiwhi ki wēnā mea. Engari e whai a koe koro nei mō te āhua o Dora, he reo rua tēnā, kua tika ki tā Willie e kōrero nei. Horekau ia e mea ana me hakakore rawa atu te reo Māori, e mea ake ana ia kia rahi atu te wāhi ki te reo Pākehā i roto i ngā hōtaka nei. Hei hakararata i te nuinga o ā tātou tamariki horekau kē nei e moe ana ki te reo Māori. E, he apo rānei tēnei, ka mea tātou, kāore me, me reo Māori kē, te ao pāpāho Māori. A Willie e, e, e tū nei me tēnei kōrero āna, E kōrero ana ia mō te nuinga o te iwi. E kōrero nei koe mō te reo Pāniora nei, e mātakitaki ana koe i te reo Pāniora me te ako i ētahi mea. Ko te mea kē, horakau te iwi ake nō rātou tērā reo, te iwi Pāniora e kūare ana ki tō rātou reo, e kōrero Pāniora ana rātou. Mēnā e kōrero ana tātou mō tō tātou reo Māori, e tika ana, tata ana katoa katoa te iwi Māori i tēnei rā, horakau kē moe ana ki tō rātou reo Māori. I runga i tērā, kāore rānei e tika ana tāna e tohe nei, Tēnā pea. Kia ora! Anei, he tangata funding and planning au. Tangata funding and planning au, nā reira, āta titiro au ki ngā rautaki me ngā moni. Tēnā pea me huri kē te aro ki ngā puna pūtea e wātea ana ki te katoa o ngā broadcasting i tua atu i ngā mea Māori anahe. Tēnā pea me kī tātou, koutou ngā mea Pākehā, reo Pākehā, whakaurua he paiheneti o te reo Māori. E mahi ana rātou i runga i ngā, um, āe, i runga i ngā hōtaka, i runga i te, te news, wera, wera hōtaka katoa kua tino hiki i, Āe, kua, āe, kua tino i te reo Māori, āe, kia, Rata mai ai te Māori ā te wā ka whiua atu ētahi atu kongakonga pūtea i te mea he mahi hakarauora reo Māori tērā. Taku pātai i te mea horekau au mōhio nā ngā moni o te Kāwana e tuku mai ana mō tēnei, mō te reo Māori. E haere ana wēnā moni ki hea? E haere ana ki tētahi, e hena koe te mōhio e Kiu? Oh, i mea, i mea mai i tērā wiki, te hanga 40 miriona ko riro mai i tēnei. Ia, e haere ana wēnā moni ki hea? Ā, e whānuitia mai ana. Hei, ko koe mea mea e, kia mahara e hau. Te mea, Ko koe hea ngā tangata i whiwhi? Āe, engari, ia, koe te rawa tētahi o ngā mea, haere ana wēnā moni ki tētahi rōpū, ka, ka haere anō ki tētahi anō rōpū, ka, Kāore, tā, ka, kāore. Te hanga o te ao pāpāho Māori he tū Pākehā kē, he kamupene, nē? He tangata takitahi, nāna tāna kamupene, tangata anō nāna tāna. Nā, e riro ana ngā pūtea, ko rātou e tono pūtea ana mō ā rātou kaupapa, ā rātou hakaaro, nā, mehemea ka whiwhi, ka hangā E i, e tēnā, e tēnā, tāna kaupapa, nā, kei a ia ngā tika o taua kaupapa. Nā, e riro pērā ana ngā moni nei. Ka mutu horekau kuhungia ana, e pānuitia ana anō i te tohatohatanga o ngā mea nei. Tētahi mea ki au nei te pouaka whakaata ko pau kē te kaha. Horekau kē tūranga o tēnā mea i roto i te ao hou nei i āianei nā, nē. Mahara ana tātou 10 tau ki, 20 tau ki muri, i tīmata mai hau roto i te rā 25, tana i te 30 tau ki muri, Taku tīmatanga mai i roto i tērā mahi, ā, kua iti tai o ngā kaumātua tērā o ēnei tika. Ko raruraru au ki te katoa i ēnei kōrero āku ai. Kia ātia. Te, te tīmatanga mai i reira, ko te mea nui kē mō te taha Māori, ko te reo. E tīno korikori ana te reo Māori i taua wā rā. Pēnā e hiahia ana koe ki te hakarongo ki te reo Māori, horekau he, he tangata i tō whare e kōrero Māori ana, horekau ngā tini kura nei, ngā tini wānanga nei e tū ana i taua wā rā, ka mātakitaki koe i te pouaka hākāta. E, kia rongo ai koe, kia whiwhi ai koe ki te reo nei. Engari kua kore pērā i a nei. Tētahi, ko te titiro hoki i ngā tau kua pahure mā te pouaka hākāta tangata e ako ki te kōrero Māori. Kore taea. Āinei pea ko te raruraru kē, te pūtake kē o tēnei raruraru, ko te, ko te kore o te tangata e mōhio ki te kōrero Māori. Kei hea te oranga mō tērā? Kāhore i roto i te, ngā mahi pouaka hākāta nei, nē. Tēnā pea kei ngā kura kē. Nā, mehemea ka tango te kāwanatanga a Willie, arā, te kāwanatanga ka poro i te reo Māori i roto i ngā, i roto i te ao pāpāho Māori, hei ko tāku, kia tūpato, kia, kia tino tūpato, nā te mea ka whara pea te reo Māori i tērā. Ko, nē, mehemea he nui atu te ngaru reo Pākehā i te ngaru reo Māori, ko te ngaru reo Pākehā e, hore, e paipainga i a ia. I tua atu i tērā, me rapu tētahi atu huarahi hakaako i te tangata ki te reo Māori nei. Kei hea tērā? Ko ngā kura nei pea, engari, he raruraru kei reira. Moe ana tātou, toruturu rawa te hunga, ngā mahi te kura, pakari te reo Māori. Huri atu, huri mai! E, e tū tītaha kē ana Te whare kōrero Māori e tū tītaha kē ana. Akona i a tātou nei, nā wai teka? Nā tātou i teka. Ka mātakitaki te iwi nei i a tātou e kōrero Māori pēnei nei, e maha ngā tāngata o te motu nei e pōhēhē ana, e pēnei ana a Ngāpuhi, huri noa. Huri noa. E mōhio ana tātou, horekau pērā ana. Piki oho au i te haerenga ōku, o māua ko taku wahine ki te mārenatanga o te tamaiti a te whaea nei. I tērā atu wiki, anō ki au Ngāti Hine, katoa katoa he iwi kōrero Māori. Ka haere au ki te mārena nei, tahi au ka kite, āe mārika, horekau pērā ana, ko Matawaia anahe anō. Ko ētahi atu o ngā, ngā pitopito o Ngāti Hine, kāore i pērā te pakari. I pēhea au i moe ai? Hono, ko ngā iwi e tūtū mai ana, ko rātou anō e mea mai ana, horekau e mārama ana ki ngā kōrero Māori nei. E rite noa iho ana rātou ki aku whanaunga o konei, horekau kē moe ana. Ko te, tērā te iwi rā, te pōhēhē rā. Tātou, te āhua o te, te reo Māori kei a tātou, pēnei ana ngā puhi katoa. E tū tītaha ake ana te whare kōrero Māori. Mutu e, e, e kiu e tau mea e kōrero pēnei nei koe i roto, ani pē kei roto i wā tātou kura te ako i ta te, te reo Māori. Mutu i ro, i hopau tētahi o wā kōrero i mua atu i, ko, ko hanga waimāori te tā tātou reo i. Pai ana mēnā e pērā ana i te mea Ngā kaiako e mōhio ana, te, te nuinga o ngā kaiako e kaiako nei ngā, tō ā tātou iwi ki te kōrero Māori, horekau mō te painga mō te reo Māori, he painga mō rātou anō kia, kia utungia rātou ki te mahi i wēnei mahi. Koe tērā ko te mutu, kei ake te, kei ake te tino rongoa mēnā, mēnā e pērā ana tāu, e, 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 ko wai kei ngā tāngata e ako nei wā tātou tamariki kia whiwhi ki ngā, ta, te reo Māori e, e, e kōrero e mea nei koe, hora kau wai Māori. E tītaha ana. Ae. Koia tērā ko te pai o te whakaata Māori, e teka mai ana ki a tātou, nā te mea ka pouri tātou, nē, mehemea ka titiro tātou ki te pono o tēnei kōrero, ka pā mai te pouri ki te ngākau. Te pai o te pouaka hakaata, Ka mātakita koe i te pouaka hakata, rere noa ana te reo Māori ngā wā katoa, tae pai koe ki a Pōhē, ka nui te ora o te reo nei. Engari ko tāku, Quinton, ko tāku tēnei, wēnei tau maha i tū ai pouaka whakaata Māori, horekau i nui te, ki ahau, me whakanui kē ake te reo Māori i roto pouaka whakaata Māori. He maha ngā tau i tū ai i Pouaka Whakaata Māori, kātahi ka tangotangongia mai ngā moni ka mahingia kia whakapākehā. Tētahi mea hoha mārika nei ki ahau, mātakitaki au i a Te Ao, mātakitaki au i a Te Karere. Tē tērā wāhanga o Te Karere he wāhanga Māori ki ahau mō te rā. Engari ko whakapākehāngia mai ko kōrero Pākehā i roto i a Te Karere. Mō ēnei horekau tērā I a Pouaka Whakaata Māori. Ka huri au mā te ao Māori au e whakaatu kōrero mai i ngā, ngā karere o te, o te, o te wā. He nui ngā kōrero Pākehā i roto i tērā. I runga i tā rātou, tā Wairāni whakapae, me kōrero Pākehā kia mārama ai. I te āta whakaaro me whakapiki ake te reo Māori, kia mārama te reo Māori kia tae atu ki tētahi atu taumata, Ā, tērā pea ka uru mai. Ki ahau nei, he maha ngā, he maha ngā tāngata e māta, ngā, horekau, ka mutu horekau he, kei tā wāku tau nei, ā, tamariki ake, te nuinga o wā, te hunga kōrero Māori i roto i te ao Māori āianei, ko waua taitamariki raka, ngā mea kua puta nei i ngā kura kaupapa Māori. Nā, mehemea ka whakaitingia Te reo, rawa kororana mō ngā hōtaka iāinei, oh, ko tēhea, ko te whōnū, ko te aha ko te aha noa. Engari me kaha kē ake te reo Māori ki wērā taputapu, kia taea ai tērā hunga ki te totoro atu ki tētahi hōtaka Māori. Ā, you know, ka mutu, kia hanga whai take anō ngā, ngā, ngā reo i roto i wērā momo hōtaka, ā, e te mea kua kore rawa te reo, Ia, rawa te reo i piki ake, rawa ngā āhuatanga Māori i tēnei 25 tau, horekau anō i piki ake ki runga. Kua tae ki tōna wā e tika ana kia tū tētahi Minita Reo Māori i roto i te Kāwanatanga. Āe, āe. Tautoko. Tautoko. Mehemea he pūtea ka whakawhiwhia ki tērā Minita, āe. Nē. Tautoko ana i tēnā. Tēnā pea kia, kia rapa rā anō tētahi rorohiko e ki hea rānei o te tangata, ka hihia ki te kōrero Māori, ko taua rorohiko e kōhimuhimu ana ki roto i tana taringa me pēhea te kōrero Māori, nā tae anō ka ora. Tēnā koutou e te iwi. Kua tae rā ki te tatūtanga o ngā kōrero mō tēnei rā, anō, ā muri ake nei kua haere au te rapu kei hea tētahi mea haka māriri i ahau, ā, ā, kua hanga pāwera kē te, te wairua i ēnei kōrero. He take tēnei e kore e tatū mārika i konei. Te, tēnā pea me pēnei te mutunga o ngā kōrero nei tārea te roanga atu. Engari mō tēnei wiki, kua nui tēnei, ka tūtaki mai anō tātou ki konei ā te wiki e heke mai rā. Huri noa tēnā koutou, tēnā koutou kia ora hui mai anō tātou. Kia ora.